Hai guys, gue Michi Kips and welcome to my YouTube channel. Jadi hari ini gue mau nunjukin kalian unboxing dan juga build keyboard dari GMMK Pro 75%. Jadi daripada lama, kita mulai dari unboxingnya dulu yuk. Pertama-tama yang bisa kita lihat di sini itu packagingnya bagus, terlihat premium, ada hologramnya gitu. Entah kenapa gue suka banget sama hologram. Lalu ada business card mereka dan juga foam pelindung untuk ngelindungin si barebone keyboard ini. Lumayan tebal untuk bagian foam pelindungnya. Dilanjutin dengan stiker hologram Gloriousnya sendiri. Lanjut di sini ada keyboardnya sendiri. Gila guys, berat banget. Gue berkali ini jatuh cinta, kayak udah feel premium banget gitu pas pertama kali megang ini. Pakai satu tangan aja udah berat banget, maaf Nora. Lalu di sini ada baut lebih. Nanti kalau misalnya kalian butuh baut ekstra, nggak usah khawatir. Lalu dilanjutin dengan gasket straps. Ini gue kurang tahu sih untuk apa kegunaannya, dan banyak youtuber yang juga nggak menggunakan ini, jadi kita lewatin aja. Lalu lanjut, mereka juga ngasih satu switch puller sama keycaps puller. Lalu untuk kabel USB Type-C-nya ini, kata reviewer yang lain, kabel ini udah bagus untuk build quality-nya. Jadi itu aja isi dari packaging GMMK Pro-nya. Jadi kita langsung masuk ke tahap ngerakitnya. Jadi untuk warnanya sendiri gue pesen white ice. Nah, untuk bahannya sendiri itu GMMK ini menggunakan bahan aluminium. Jadi beda dari keyboard sebelumnya yang gue punya bahan plastik dan juga akrilik. Jadi ini first time gue pegang yang aluminium. Jadi bisa kalian lihat antara perbedaan si aluminium dan juga keyboard plastik yang gue punya. Digeser-geser pun kayak susah banget dan bagus. Pegang satu tangannya udah berat banget. Dan ini yang plastik. Ini keyboard Red Dragon K617R. Ini udah gue tap mode dan juga gue ganti switchnya dengan Bobagam Silent Linear menggunakan keycaps Rainbow Pastel. Lanjut kita lepasin 8 baut dari case belakangnya. Untuk bautnya sendiri ini gue ngalamin kesusahan dikit sih di satu baut paling ujung, soalnya dia keras banget bautnya, jadi mesti ada tenaga lebih ekstra lah untuk ngebuka si bautnya ini. Tapi overall bisa kebuka semua untungnya. Dan untuk knopnya sendiri gue udah buka, jadi biar nggak terlalu ganggu banget pas buka case-nya. Lalu lanjut kita copotin case bagian atasnya. Lalu kita pisahin antara PCB plate dengan case bagian bawah, ada kabel RGB-nya, jadi dicopotin dulu. Untuk bagian case bawahnya juga udah dikasih foam sama mereka, jadi udah bagus banget sih menurut gua. Lanjut kita pisahin PCB dan juga plate aluminiumnya. Di sini gua akan tetap menggunakan aluminium plate. Jadi antara PCB dan juga plate-nya ini ada foam dan juga diffuser untuk RGB-nya, which is really good untuk meredam lampu RGB sampingnya. Lalu kita buka baut untuk si stabilizernya. Ini banyak banget youtuber yang bilang emang stabilizernya ini parah banget, overloop, dan gue juga merasakan sendiri bener-bener overloop. Dan gue di sini nggak mau menggunakan stabilizer ini dan gue alihin menggunakan Durock V2 Sakura. Gue tahu sebenarnya Durock V2 ini nggak bisa digunakan di aluminium plate, tapi kemarin gue nonton salah satu youtuber luar, jadi dia ngakalin gimana si Durock V2-nya ini bisa muat di aluminium plate. Soalnya Durock V2 itu lebih cocok kalau misalnya kalian beli lagi tambahan polycarbonate plate, jadi nggak akan muat untuk brace plate atau enggak aluminium plate. Jadi youtuber ini ngomong kalau misalnya kalau kalian ngekikis bagian pinggir housing step Durock V2-nya itu akan bisa muat di plate dari aluminium plate-nya. Jadi gue coba salah satu stabilizer Durock V2 gue dan emang beneran bisa muat di aluminium plate. Jadi gue memutuskan untuk menggunakan semua stabilizer dengan Durock V2. Lanjut ke dalam tahap pemasangan si stabilizer Durock V2-nya, dibautin dari belakang juga. Jadi untuk keyboard ini sendiri itu membutuhkan 4 stabilizer, yaitu 6,25U dan 3x2U. Lalu tinggal kita masukin lagi foam dan juga plate-nya.
dan semuanya muat pas. Bisa kalian lihat di sini. Setelah udah dicek aman, kita lanjut bautin. Jadi gue menggunakan total 4 baut, di samping kiri 2, di samping kanan 2 dekat diffuser. Jadi biar lebih fleksibel lagi pengetikannya. Setelah bautnya terpasang, gue coba stabilizernya apakah berfungsi apa enggak. Karena semua berfungsi dengan baik, kita lanjut untuk masangin ke case bagian bawah. Jangan lupa untuk colokin kabel RGB-nya lagi. Kalau misalnya nggak dicolokin, nanti RGB-nya nggak bisa nyala. Lalu untuk sisanya kita tinggal pasang case atasnya dan bautin kembali 8 baut case belakang. Untuk switch yang akan gue gunakan di keyboard ini adalah Gateron Milky Yellow. Jadi sebelumnya gue sudah ngeloop si switch ini dengan Krytox 205 grade 0 dan juga Krytox 105 di springnya, dan juga gue kasih switch film satu-satu. Lalu masuk ke dalam tahap finalnya. Kalau misal kalian udah subscribe gue dan udah ngeliat video sebelumnya, gue udah unboxing keycaps yang akan gue gunakan, yaitu Aqua Silent Cherry Profile PBT Double Shot. And voila! Ini dia bentukan akhir dari keyboard GMMK Pro White Ice menggunakan keycap Silent Aqua Cherry Profile PBT Double Shot. Oke, that's it. Jadi kita akan masuk langsung ke sound testnya. Jadi hope you enjoy it. Oke guys, itu dia video yang bisa gue share mulai dari unboxing hingga ngerakit keyboard GMMK Pro White Ice. Jadi untuk kalian yang belum subscribe channel YouTube gue, jangan lupa untuk di subscribe, like, dan juga komennya. Jadi see you on the next video.